nzung. Maiv gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv aengx Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Yie mbuo zien-zien nor biaa dauh fin-saeng mv baac maaih dauh nor duqv bungx daaih ih hnoi, weic zuqc lai jiex fin-saeng naaiv ninh maaih deix ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei wuic yiem mouv naanh, naaiv ninh duqv caux yie mbuo cuotv naaiv. Naaiv yie mbuo ganh biei laaic cuotv naaiv, cuotv naaiv hnangv oc ih muonz. Zuov yie fin-saeng mbuo yietc zungv oc, fin-saeng zorqv waac, gorngv waac zipv deix mienh muoz fin-saeng aac. Baengh orn oc, baengh orn mienh muoz, duqv bieqc daaih zoux jienv yiem naaiv dienx taaih oc. Ih ndorm zaih deix dien mv baac se aengx duqv buangh mienh muoz nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac jiex norm dorngx mbenc jienv Christmas aqv oc. Zeiz nyei, ziex norm dorngx mbenc jienv Christmas aqv. Nduov gaax yaac jomc juangv nor, tengx mbuo haiz jangx haic, mingh haaix yaac haiz Christmas, Yesu cuotv seix nyei nzung. Bun ga'naaiv fin-saeng gorngv waac ziex deix mienh muoz, fin-saeng. A'hneiv oc, a'hneiv ziex deix dauh oc. Liuz, korv-fiqv nyei lorqc. Liuz mbuo yaac mv duqv yiem nitv fatv maaih ziex kang, ziex norm jiu-baang, ziex norm jiu-baang mv baac mbenc Yesu cuotv seix zipv gengh haiz hnyouv naaiv oix duqv taux da'norm jiu-baang caux jienv njien-youh a'hneiv nyei zipv mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ninh cuotv seix daaih duqv 2000 laengz hnyangx aqv, mv baac nzunc jiex taux naaiv mbuo haih benx siang nyei bun mbuo. Maaih deix za'gengh benx siang nyei, maaih deix za'gengh duqv haaix daauh nzunc Yesu nyei kuv fienx, maaih deix duqv zipv ninh zoux Njoux Ziouv. Mv baac mbuo nzunc nzunc buangh mbuo haiz siang nyei caux jienv oc, a'hneiv njien-youh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Ok, laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor, za'gengh fin-saeng hnangv nor yiem ndiev Ndaatv Nangh Se bung. A'hneiv nyei zipv yietc zungv mienh muoz oc, mbuo baengh orn, baengh orn ndorm, baengh orn muonz, liuz mbuo yaac baengh orn nyei yiem Yesu cuotv seix zipv oc. Liuz muonz mbuo aengx duqv da'juangc jienv daaux nqaang nzuonx daaih gapv zunv doic mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih za'gengh longx hnyouv. Ok, se laengz zingh fin-saeng mbuo duqv gorngv waac zipv deix mienh muoz. Mv douc caux naaiv haiz gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei wuic, naaiv haiz camv deix nyei, haiz juangv nyei. Gorngv loc yiem Janx-Zei deic-bung nzuonx daaih duqv i hnoi naaiv, yie oix bungx baac za'gengh juangv nyei. Juangv baac jiex mbong nor buatc da'siux yaac camv deix, ndau wuov ga'naaiv mbong yaac camv deix. Nziaauc naaiv nangh yaauc oc, ndau wuov mv baac se juangv nyei, duqv buangh deix ndau wuov Ziouv nyei kuv bou, Ziouv nyei kuv bou camv dauh yiem Ziouv jiex ndau wuov ga'mbaangh, yiem Ziouv mbatv gaanh, duqv buangh mbuo yietc zungv longx hnyouv haic. Tov zuiz mienh muoz yie hopv deix oc, za'gengh buatc nziaaux namx naaiv za'gengh hopv deix kouv nyei oc. Baac se laengz zingh Ziouv duqv nzuonx daaih biauv daaih. Hnangv naaiv bun deix ndau wuov yaac fouv fin-saeng gorngv caux mienh jiu tong deix waac ndaangc liuz nor, duqv yie hopv dangh ziangx mingh. Yaac dorh jienv deix haa nzuonx oc, mingh Việt Nam. Baac se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo haih duqv ndau wuov aengx dorh jienv mbuo aengx buangh doic. Kaeqv fin-saeng gengh henv haic nyei, gunv ninh maaih baengc maaih hnyouv mv baac ninh buatc mbuo mienh muoz jorm hnyouv muangx dienx taaih, maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou lorqc haaix nor ninh gengh mv dingh oc. Mv gunv maaih baengc baac ninh mv dingh. Laengz zingh camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz doic, dongh wuov bieqc daaih juangc jienv muangx dienx taaih oc. Muangx dienx taaih, ih zanc se buatc camv nyei, bieqc daaih caux jienv juangc jienv yiem naaiv muangx dienx taaih nyei jauv. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Ih hnoi hnamv jienv ndau wuov mbuo aengx duqv haiz Tin-Hungh nyei waac oc, haiz Tin-Hungh nyei doz njaaux mbuo, dorh mbuo. Koi. Mv gorngv waac nor hopv mbu'ziex, yie gorngv waac nor ninh hopv deix oc. Weic zuqc mingh Janx-Zei deic-bung nor haih juangv deix nor butv deix haa nzuonx. Zien mingh mv zeiz butv deix haa lorqc. Nzuonx aengx butv deix haa. Nzuonx daaih corc mv gaengh longx. Mv baac se haa ndau wuov, mv deix haa jangx nqaai, mv douc qangx naaiv, yiem naaiv zinh maaic mv baac ndau wuov mbuo maaih deix ndau wuov nziaaux la'haaix nqaai, naaiv zoux benx jangx ninh nqaai nor gorngv waac nor ninh hopv deix baav. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz naaiv, buatc mienh muoz camv dauh nyei mborqv ndaangc daaih oc. Se gorngv tov mbuox mienh muoz yietc zungv, se gorngv maaih haaix nyungc bun yie mbuo oix tengx daux gaux fai haaix norm jiu-baang haaix zanc mbenc ndau wuov Yesu cuotv seix zipv fai nor, mbuox deix yie mbuo oc, fiev deix mbuox yie mbuo. Yaac tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, chia sẻ bun taux mbuo nyei mienh muoz doic, mbuo nyei jiu-baang doic la'haaix, bun ninh mbuo yaac caux jienv muangx. Ih muonz naaiv se ndau wuov zanc fin fin-saeng oc, duqv mbenc deix Ging-Sou, yie buatc longx haic, duqv mbenc deix Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv. Aav lamh taux naaiv ndau wuov Yesu cuotv seix zipv aqv, gorngv taux mbuo nyei Yesu cuotv seix zipv naaic benx yietc norm zien, zien nyei orn-lorqc, Tin-Hungh bun daaih. Daaih ih muonz naaiv hnangv daaih maaih orn-lorqc nyei Ging-Sou orn mbuo hnyouv oc. Liuz nor dangh mbuo mienh muoz maaih hnyouv nor gunv binc fiev, fiev daaih oc, fiev daaih. Naaiv yie mbuo tengx jienv daux gaux yaac bou deix bun yie mbuo hiuv gorngv mbuo jiu-baang haaix zanc duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv fai dingc hnoi nyei fai gaengh dingc hnoi oc. Mbuox deix yie mbuo mv gorngv yiem Janx-Zei Deic-Bung fai Laauh Guoqv fai yiem naaiv Taiv deic fai yiem hnangv Meiv Guoqv yaac fih hnangv nyei, caux yie mbuo jiu tong deix baav nor haaix oc, laengz zingh camv. Fin-saeng dangh mbuo oix jiez gorn mangc Ging-Sou nor, naaiv maaih deix ndau wuov mienh mbuox daaih heuc mbuo tengx daux gaux naaiv oc. Dangh tov guei liemh fin-saeng tengx daux gaux oc ih muonz. Dangh nqa'haav laai nor tov yie fuqv fin-saeng daux gaux, hnangv daaih maaih lorqc, daaih mienh fiev jienv daaih. Naaiv yie mbuo tengx daux gaux, ih zanc jiez gorn nor tov ndau wuov guei liemh fin-saeng tengx daux gaux. Tov daux gaux weic deix taux naaiv 12 hlaax, janx-nyei 12 hlaax 27 naaiv, yie mbuo caux jienv ndau wuov mbuo nyei mv bung Taiv deic nyei jiu-baang mbenc jienv mingh buangh deix mienh ndau wuov Pa'leic Laangz nyei mienh, Pa'leic Laangz mbuo nyei, ndau wuov mbuo nyei mienh muoz-doic. Yie yietc dauh cuotv seix yiem Pa'leic Laangz nyei mienh. Liuz nor maaih camv dauh cuotv seix yiem Pa'leic Laangz nyei mienh duqv sienx, duqv sienx duqv Ziouv. Liuz nor haiz za'gengh Ziouv za'gengh benx yietc dauh Ziouv za'gengh hnamv mbuo yaac longx haic, dongh benx ninh nyei domh njoux en bun mbuo nor, yie mbuo oix dorh jienv mv deix kuv fienx mingh bun taux Pa'leic Laangz mienh caux ninh mbuo jiu tong deix, gorngv deix Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo muangx nor, tov tengx daux gaux weic. Aengx liuz nor, ndau wuov, ih zanc norm ziangh hoc, ih muonz ih zanc norm ziangh hoc aqv, yiem haaix mong naanc oc, ndau wuov, Lai Jiem fin-saeng ninh mbuo yaac mbenc jienv Yesu cuotv seix zipv yiem wuov, benx zunh kuv fienx nyei, ndau wuov Yesu cuotv seix zipv, buangh mienh muoz yiem haaix mong naanc yaac tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix laai ninh mbuo hmuangv doic aengx caux jienv ninh mbuo jiu-baang mienh muoz yiem wuov. Jaax ninh buatc ninh fungx deix fangx daaih, ninh buatc maaih mienh bieqc daaih camv laanh nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Tov daux gaux weic deix. Yaac aengx daux gaux weic deix ndau wuov maaih dauh muoc mv bei lorqc, hnangv daaih heuc ndau wuov Lai Linh oc. Lai Linh, duqv yiem haaix norm, hnangv daaih yiem Zingh Haiv bei, yiem Pa'yauv mv bei oc. Ninh gorngv deix waac daaih, ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic deix ndau wuov Mborqv Sou Liem laangz caux ndau wuov Jiu Damc laangz maaih mienh sienx Ziouv nyei mv baac mv maaih fin-saeng dorh la'haaix, haiz ninh gengh guaax hnyouv nyei, heuc mbuo mangc gaax dienx taaih maaih haaix dauh fin-saeng fai, yaac fuqv fin-saeng fai, guei liemh fin-saeng fai, zoux fin-saeng fai, haaix zanc kungx nor, mingh deix Mborqv Sou Liem laangz nor, ninh gorngv zoux Guiv Damc laangz. Tov daux gaux weic deix mv deix i norm laangz, i norm jiu-baang oc, wuov benx jiu-baang mv gaengh hlo mv baac ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo qiemx zuqc fin-saeng fai qiemx zuqc mienh mienh haih dorh deix ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo la'haaix. Naaiv zeiz naaiv Taiv deic nyei oc. Ninh nor yiem Janx-Zei Deic-Bung nyei nor maaih ndau wuov zoux fin-saeng aac, jangx haiz gorngv Jiouv Fuqv naaiv fai, Jiouv Fuqv fin-saeng naaiv fai, tov fin-saeng mbuox deix oc. Zeiz nyei wuov, dangh saeng-die tengx yie daux gaux weic Jiouv Fuqv fin-saeng ninh butv wuov ziangh zueih bieqc ninh nyei wuov nzuih dungz mingh, se gu'nyuoz nzuih dungz bieqc wuov mba'zorng qangx naaic, ei janx nyei zaah mangc ninh gorngv butv guiex wuov cancer mi'aqv nor. Liuz yiem maaih Đà Nẵng paaix mv duqv, liuz ih zanc aengx suiv mingh yiem Hồ Chí Minh. Mangc gaax yiem domh ndie-sai zaah haih tengx ninh paaix duqv nyei fai, daux gaux weic ninh. Korv-lienh nyei Jiouv Fuqv fin-saeng, ninh maaih norm baengc nor, tov daux gaux weic tov Tin-Hungh bun ninh haih maaih fin-saeng fai maaih ndie-sai haih tengx ninh paaix duqv. Liuz naaiv maaih norm hlo daaih fai fin-saeng aac? Gaengh maaih nor se bun ga'lienh fin-saeng tengx mbuo daux gaux ndaangc oc. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic. O yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih. Meih dongh wuov maaih qaqv maaih njang-laangc nyei Ziouv, buoqc horngh nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh meih, ceng meih, weic Ziouv aac, lengc jeiv nyei maiv lauh taux Ziouv, meih Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, Ziouv, yie mbuo yietc zungv a'hneiv nyei njien-youh nyei mbenc jienv. Ziouv aac, mv baac jiex liuz naaic yaac maaih mienh muoz yaac maaih baeqc nyauv, maaih camv nyungc nyei Yiem naaiv yie mbuo juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo. Da'yietv se maaih naaiv nduov wuov 27 naaiv, naaiv zanc-fei fin-saeng mbuo yiem Taiv deic nyei gong-mienh ziex dauh nyei juangc jienv oix koi norm wuic, weic zunh kuv fienx nyei wuic yiem naaiv Paa^lei laangz. Ziouv aac, meih ganh hiuv duqv, meih ganh buatc naaiv deix gong yietc zungv hnangv haaix nor. Za'gengh jienv haic oix bun mienh, naaiv norm laangz nyei mienh haih duqv goiv hnyouv. Ziouv aac, meih ganh naaiv benx meih nyei eix aqv. Meih wuov zanc meih daaih, meih weic oix lorz dingx laaix nyei mienh yietc njoux ninh mbuo. Ih zanc naaiv saeng mbuo yietc zungv gapv jaax gapv hnyouv juangc jienv zoux norm gong. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem naaiv norm wuic, wuov bun Ziouv nyei kuv fienx taux naaiv norm laangz ziouc tengx mienh haih duqv goiv hnyouv. Tov Ziouv ganh mbenc ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo laengz zingh oc Ziouv aac. Tov Ziouv dorh norm wuic mingh yaac taux wuov, gorngv taux Mborqv Saaliem laangz caux Kuei Damh fai Jiex Damh fai, mv baac ninh mbuo yaac maaih deix baav sienx nyei mienh mv baac mv zoqc haic, mv maaih bieiv dorh. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx jienv paaiv Ziouv nyei gong-mienh, gorngv yiem Ziouv oix paaiv haaix dauh mv baac za'gengh qiemx zuqc Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Naaiv benx Ziouv nyei yietc dauh nyei muoc ninh, yie mbuo nyei yietc dauh nyei muoc, dongh ninh maaih hnyouv guaax taux gorngv waac tov daaih bieqc daaih naaiv dienx taaih bun yie mbuo haih juangc jienv daux gaux. Mangc gaax dongh haaix dauh haih mingh duqv taux njapc mbuo ziangh hoc mingh mangc deix mienh muoz, orn ninh mbuo nyei hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv oc. Tov Ziouv ganh mbenc bun naaiv norm laangz nyei mienh, i norm laangz nyei mienh haih duqv goiv hnyouv gunv sienx gunv camv jienv mingh. Tov bun Ziouv nyei kuv fienx bieqc. Tov bun naaiv njien-youh nyei qangx dongh yie mbuo Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh nyei njien-youh nyei qangx cuotv bun ninh mbuo duqv taux ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Dorh ziqc Ziouv oc. Tov Ziouv tengx. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv ziouc fuqv ninh nyei baengc yaac hniev nyei butv ziangh zueih yiem mbuo buoz-zorngh daaih mingh zaah kang ndie-sai, jiex kang yaac maiv ndie-sai haih zorc duqv ninh mbuo aengx fungx ninh bieqc wuov ndiev Ho Chi Minh mingh liuz. Ziouv aac, tov Ziouv oc, meih ganh benx dongh wuov maaih muotc nyei ndie-sai wuov dauh. Tov Ziouv ganh tengx ninh lorz dongh haih zorc ninh nyei ndie-sai. Da'yietv naaic hiuv duqv gorngv yiem Ziouv nyei buoz daaih aqv, dongh haih duqv paaix zorc nyei ziangh hoc. Tov Ziouv ganh tengx ninh. Se gorngv zeiz Ziouv nyei za'eix, tov bun ninh duqv longx nzengc mingh, aengx haih borqv Ziouv nyei gong, Ziouv nyei gong fu-sux Ziouv mingh wuov douc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv yaac ndorm naaiv zanc fin-saeng ninh aengx oix taan kuv fienx taux benx njien-youh nyei fienx bun yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh. Ziouv aac, laengz jeiv nyei dongh wuov maaih ziex nyungc nyauv yiem naaiv baamh gen aqc nyei qaqv qangx bun ninh mbuo yaac haih aengx duqv jangx taux Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei njien-youh nyei kuv fienx bun ninh mbuo. Mv baac dongh wuov aengx gauh laengz jeiv se dongh mv gaengh duqv hiuv duqv Ziouv deix, tov Ziouv bun ninh mbuo oc, haih hiuv duqv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en, tov Ziouv ganh bun zanc fin-saeng maaih qaqv maaih cong-mengh taan deix Ging-Sou bun yietc zungv muangx nyei mienh. Dorh ziqc Ziouv oc. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng tengx daux gaux weic. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, dongh wuov mborqv nzaangc daaih, maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv oc, gorngv taux naaiv ziepc bun nutv nyei fiev deix gorngv zorqv yietv biei dauh fin-saeng oc, maaih ziex dauh ih naaiv oc, wuov maaih dauh พาวิดา Jiem Jieng, wuov yiem wuov Hàn Guoqv deic-bung, yaac bun dauh biangh yiem naaiv, laengz zingh oc, caux Mei Gi se jaux yiem naaiv se laengz zingh camv. Mbuo gengh buatc maaih camv dauh nyei oc, camv dauh nyei, laengz zingh camv. Wuov yie buatc dauh Jiem Fin Li mv baac oc, yiem Meiv Guoqv jiez sin nziouv nyei, duqv benx hnyouv qaqv. Deix zanc mborqv nzaangc daaih orn hnyouv yie mbuo se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng nor, fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei oc. Za'gengh maaih camv dauh nyei oc, dauh Sudaa Saeqv Deix oc, yie naaiv aengx caux dauh Liuz oc, Sally, Bienh Zanc Horc fin-saeng oc, kov loz buangh ninh daaih caux jangx ninh nyei, Zanc Horc fin-saeng, Youz Ziex Ga'mbaanh Saeng oc, caux dauh Guaiv oc, Guaiv Zioux, yie naaiv Jiem Huaang oc, maaih camv dauh nyei. Sienx laengz zingh mbuo benx heuc qaqv oc. Se gorngv maaih haaix nyungc oix bun nduov wuov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic nor, mborqv daaih dangh nqa'haav tov yie fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic. Hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo bun ziangh hoc nduov wuov za'fin fin-saeng oc, dorh Ging-Sou bun mbuo ih muonz. Nor se bun ziangh hoc fin-saeng, fin-saeng aac. Taux zorc yie i dauh fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng, yaac zorc yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz oc, mbuo deix se lungh ndorm, deix se yiem lungh ndorm nziouv, yaac yiem Esie Bung se lungh muonz, yaac mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo ih muonz aengx duqv maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo duqv nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo duqv juangc jienv buangh doic, jiu tong orn hnyouv doic, liuz bun mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, mbuo haih duqv Ziouv nyei waac dorh daaih tengx mbuo, bun mbuo gan longx Ziouv yaac tengx bun mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo hoqc borqv jienv nyei Ging-Sou mingh se ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou, tov Kaeqv fin-saeng tengx bungx faaux. Ih muonz nyei Ging-Sou yaac daaih borqv jienv mingh mv baac yie yaac lamh jiex mingh go diqv dien nyei. Se ih muonz yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se maaih mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh. Yiem naaiv Singx Nzung Sou da'1 zaang da'6 yiemc, yiem naaiv da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Naaiv zaang sou se maaih juqv yiemc. Hnangv naaic tov mbuo mienh muoz mbuo mangc jienv naaiv fai se gorngv mangc nzaangc fai mv buatc, mbuo yaac koi mbuo nyei Ging-Sou daaih mangc jienv mingh, doqc jienv mingh. Ih muonz yietc zungv mbuo juangc jienv doqc liuz aengx juangc jienv daaux nqaang daaih zaah mangc, saam mangc gaax ih muonz dongh mv zaang Ging-Sou njaaux bun mbuo duqv haaix nyungc. Gorngv taux hoc-dauh gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh, hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih duqv maaih orn-lorqc. Hnangv naaic nor mbuo doqc jienv mingh liuz, yiem da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc, yie tov doqc. Liuz da'1 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Da'nyeic daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Da'faam, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv normh yaac maiv nqaai. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Da'feix, mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc ziaux buonc nzaanx mingh nor. Da'hmz, taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem. Da'luoqc, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Mbuo juangc jienv doqc jiex daaih mv deix juqv yiemc Ging-Sou liuz, mbuo aengx juangc jienv daaux nqaang daaih. Liuz yie zorqv mv deix juqv yiemc Ging-Sou daaih, yie oix caux mbuo juangc jienv nor, mbuo yietv nyeic nyei mangc. Liuz maaih hietc joux waac fai hietc nyungc, liuz mbuo juangc jienv hoqc mangc gaax Ging-Sou njaaux bun mbuo duqv nyungc gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh. Naaiv daaih bun mbuo mangc taux dongh gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc taux yiem da'1 yiemc. Liuz yie zorqv daaih bun mbuo mangc mbuo maaih buo joux waac. Se gorngv ih zanc naaiv gorngv taux mbuo nyei maengc ziangh ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv naaiv ih zanc gorngv taux mbuo sienx Ziouv mienh fai mbuo heuc Giduc mienh fai sienx Yesu mienh. Mbuo oix zuqc hnamv taux mbuo ganh, gorngv taux mbuo ih hnoi mbuo benx Ziouv nyei mienh aqv, mbuo benx lengc jeiv dongh Ziouv ginv mbuo, fai lengc jeiv nyei dongh Ziouv zuoqc mbuo fai Ziouv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo benx lengc jeiv nyei mienh, fai mbuo heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai heuc Tin-Hungh nyei baeqc fingx, fai heuc Tin-Guoqv nyei baeqc fingx. Naaiv naaic lengc jeiv daaih mbuo ganh oix zuqc, mbuo ganh nyei maengc oix zuqc hnangv wuov maaih zingh laatc weih jienv fai maaih zingh laatc beu nqaeqv jienv. Liuz mbuo caux gorngv taux wuov maaih orn-lorqc nyei mienh. Naaiv naaic mbuo mangc taux gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh, mbuo buatc taux yietc dauh hungh diex Ndaawitv, dongh mbuo hiuv duqv gorngv dongh ninh wuov zanc ninh yietc dauh mienh se jiez gorn ninh mv gaengh duqv zoux, ninh mv gaengh duqv zoux hungh diex nyei mienh nyei ziangh hoc, se ninh nyei maengc ninh hnangv haaix nor, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor yiem, liuz ninh hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh, hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh hnangv haaix nor caux mienh caux muoz yiem seix zaangc ninh haih zaah mangc buatc taux gorngv haaix nyungc la'longx, haaix nyungc la'waaic. Naaiv naaic mbuo buatc taux Ndaawitv gorngv nyei yiem naaiv Singx Nzung Sou. Liuz mbuo buatc ninh gorngv nyei, ninh gorngv taux longc jienv jiex se mbuo ih hnoi mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mienh waaic mienh nyei za'eix se haaix nyungc? Mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem jienv nor lungh ndiev naaiv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh longx mienh camv nyei, yaac maaih hnyouv ndaauv, hnyouv suonc, liuz baengh fim, ziepc zuoqv nyei mienh yaac camv nyei. Mv baac mienh waaic mienh yaac maaih camv nyei yiem jienv mbuo mbu'ndongx qangx. Hnangv naaic norm dorngx naaiv yietc zungv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei, mbuo yietc zungv naaic mbuo benx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc haih hiuv duqv zaah, cou-cou nyei oix zuqc hiuv duqv zaah mangc taux dongh wuov maaih i nyungc, liuz haaix nyungc naaic longx, haaix nyungc la'waaic. Hnangv naaic gorngv taux mienh waaic mienh nyei za'eix se mbuo hiuv, mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi naaic mbuo buatc yiem Ging-Sou yaac nuqv mbuox mbuo, maaih deix mv zeiz kungx gorngv baamh mienh nyei, baamh mienh oc, mienh waaic mienh nyei za'eix la'nduov mbuo mingh, nduov mbuo mingh zoux zaqc, fai nduov mbuo mingh daix mienh, fai nduov mbuo mingh cioux lunc, zoux waaic, zoux waaic guoqv jaa guoqv zaangc. Hnangv naaic mbuo mv zeiz daan kungx maaih mv deix hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv yaac maaih ziex nyungc nyei, ziex nyungc nyei gorngv taux wuov, maaih deix yaac sienx Ziouv mienh, fai maaih deix yaac ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx fin-saeng, mv baac ninh mbuo mv zeiz za'gengh gorngv ziepc zuoqv nyei za'gengh muangx Tin-Hungh, liuz muangx Tin-Hungh nyei waac fai haih zaah taux, fai zaah muonc Ging-Sou bun cing gorngv njaaux jaav oc, bun cing gorngv njaaux jaav leiz. Mbuo yaac fih hnangv nyei nduov mbuo leih go Tin-Hungh, nduov mbuo gan pien gan jaav. Naaiv yietc zungv naaic bieqc fih hnangv nyei bieqc taux mienh waaic mienh za'eix. Liuz mbuo buatc taux liuz ninh yaac porv jienv mingh ninh gorngv taux maiv yangh oc, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec fih hnangv nyei. Yietc zungv naaic mbuo hiuv duqv gorngv maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Zuiz-mienh nyei zaux-mbiec se weic zungv naaic dorh mbuo mingh zuqc mietc, naaiv dorh mbuo mingh zuqc daic wuov diuh jauv. Naaiv naaic mbuo jiez gorn naaic mbuo hnamv taux gorngv baamh gen naaic mienh waaic mienh nyei za'eix fai mingh yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec naaic maaih nyungc baav se yiem baamh gen haih maaih nyungc baav tengx mbuo duqv njien-youh dangh baav, tengx mbuo duqv njien-youh hitv baav, fai tengx mbuo duqv orn-lorqc hitv baav. Mingh caux doic mienh ceux buangh-liouh nyei sic fai mingh hopv diuv, gapv zunv doic hopv diuv ndouv zinh ziex nyungc, mv baac ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo maaih njien-youh. Mv baac mv deix njien-youh nyei jauv se dangh baav, hitv baav, mv baac yietc zungv ndau mbuo hiuv duqv gorngv cuotv daaih nyei sic se maiv lamh longc. Mv baac maaih deix laaic ziqc duqv nyaiv, mv baac mbuo dorh daaih zoux benx mengh dauh, benx ninh mbuo nyei wuov a'hneiv nyei jauv. Naaiv mbuo buatc norm dorngx naaiv mbuo yietc zungv ndau mbuo gorngv taux mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh se mbuo oix zuqc simv nqoi se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi nyei mienh, maaih deix dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh nyei mienh muoz, maaih deix mbuo mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo gorngv sienx Ziouv daaih guangc diuv, maiv hopv liuz bun cing naaic mbuo mv maaih a'nziaauc doic aqv, mv maaih longx nyei doic aqv. Mv baac mbuo mienh muoz mbuo hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo sienx Ziouv daaih mbuo mv maaih longx nyei doic fai? Ih hnoi mbuo sienx Ziouv daaih mbuo aengx maaih doic gauh longx, maaih doic gauh maaih mueix, maaih doic gauh gaam, nziaauc doic gauh bieqc buoqv. Mv zeiz hnangv gorngv mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziouc caux zunv, gapv zunv doic hopv diuv jiez gorn se diuv mv gaengh win nyei ziangh hoc se mbuo gorngv waac longx nyei, gorngv waac gaam nyei, hopv diuv camv jienv mingh aav dangh diuv win daaih, yie Yie mborqv meih, meih mborqv yie. Yie hemx meih, meih hemx yie, ziouc zoux cuotv ziex nyungc dongh mv benx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv deix naaiv baamh gen nyei njien-youh nyei jauv gorngv taux gorngv caux doic nyei jauv lorqc, mv zeiz gorngv, mv zeiz za'gengh gorngv zien doic, mv zeiz gengh kuv doic. Kuv doic naaic mbuo buatc ih hnoi naaic mbuo gorngv taux mbuo gengh ziepc zuoqv yiem hnyouv naaic mbuo hnangv gorngv taux gorngv mbuo ih hnoi mbuo sienx Ziouv mienh, ninh mbuo weic zuqc Ziouv hnamv mbuo, Ziouv zuqc mbuo nzuonx daaih mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Yietc zungv naaic mv deix naaic mbuo benx kuv doic, kuv bung youz hnangv naaic dongh naaic. Liuz ninh aengx gorngv kuinx mbuo, ninh gorngv maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mv deix naaiv yietc zungv naaic bun fih hnangv nyei dongh mv deix naaiv maaih yiem mv yiemc Ging-Sou maaih buo norm maaiv, maaiv. Se gorngv mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh mbuo zuqc simv nqoi mv deix buo norm maaiv. Hnangv naaic, jiex mingh bun mbuo aengx borqv jienv mingh, bun mbuo mangc taux yiem dongh wuov da'feix, ninh gorngv taux daaux nzuonx oc, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, se ziux yie fei fangv Ziouv nyei leiz. Hnangv naaic bun mbuo mangc norm dorngx naaic mbuo yietc zungv naaic mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh. Liuz mbuo oix zuqc simv nqoi dongh wuov mienh waaic mienh nyei za'eix, simv nqoi mienh waaic mienh nyei zaux-mbiec, simv nqoi mienh waaic mienh dongh wuov huotv Tin-Hungh nyei, mbuo mv caux mienh juangc jauv. Mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih, mbuo oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc, mbuo oix maaih orn-lorqc, liuz mbuo oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei leiz-latc. Hnangv zinh ndaangc hnoi mbuo buatc taux yietc dauh dongh wuov Ziouv nyei bou Ndaawitv weic kuinx Tin-Hungh nyei baeqc fingx oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo ih hnoi se mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei doz, fai a'hneiv Ziouv nyei zien leiz njaaux mbuo. Liuz a'hneiv liuz ndongc naaic corc mv gaux. Liuz mbuo a'hneiv liuz mbuo ganh ninh gorngv aengx ziux yie fei fangv. Ziux yie fei fangv norm dorngx naaic mbuo hiuv duqv gorngv maiv dingc liouh aqv. Maiv gunv mbuo doqc jienv Ging-Sou haaix zanc mbuo yaac corngh fai hnamv fai fei fangv taux Ziouv nyei jauv, Ziouv ndongc haaix longx bun mbuo, Ziouv nyei ndongc haaix maaih mueiz bun mbuo. Weic zuqc Ziouv hnamv mbuo, Ziouv korv-lienh mbuo, Ziouv se dongh zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv, zeix mbuo daaih dauh Ziouv. Liuz Ziouv yaac mbuo ziux yie fei fangv duqv Ziouv nyei leiz daaih gunv jienv mbuo, hangh jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo yietc zungv mbuo benx maaih orn-lorqc nyei mienh. Mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh. Liuz aengx borqv jienv mingh, mbuo gorngv taux gorngv ziux yie fei fangv Ziouv nyei leiz. Liuz ninh gorngv taux naaiv, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Se gorngv ih hnoi mbuo ziux yie, mbuo a'hneiv Ziouv nyei zien leiz, mbuo ziux yie fei fangv ndorm muonz jienh doqc Ging-Sou, jienh kauv hoqc Ging-Sou, jienh hnamv Ging-Sou, jienh corngh Ging-Sou, jienh buih Ging-Sou, jienh hnamv Ging-Sou, muonc nyei lorz Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, hiuv duqv Tin-Hungh yietc hnoi longx faaux, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh se dongh zeix lungh ndau dauh Ziouv, jiez gorn setv mueiz dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ziouc hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hlo yiem Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim hlo yiem Tin-Hungh, mbuo hiuv Tin-Hungh longx jienv faaux, mbuo nyei maengc se hnangv zungh ndiangx zuangx jienv wuov ndoqv hlen. Ninh taux ziangh hoc ninh cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Eix leiz weic zuqc ninh gorngv taux ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Naaiv eix leiz se mbuo bun cing, mbuo bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac zoux gorn-ndoqv weic tengx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo ganh longx Tin-Hungh. Se hnangv naaic mbuo ziux yie fei fangv tengx mbuo duqv longx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo maaih ziangh hoc ndorm zinh ndiouv muangx ih jaax hnoi mbuo yiem lungh ndiev lengc jeiv gorngv taux mbuo Iu-Mienh, maiv gunv ih zanc mbuo yiem mbong zaangc yaac zeiz fai yiem mungv nyei haaix ndau yaac zeiz, ih zanc mbuo gengh mbienc gau hec gau, mv zeiz hnangv loz, hnangv mbuo zinh ndaangc. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong nyei jauv yaac ganh nyungc, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv ganh nyungc, gong-bou ndorm muonz nyei jauv ganh nyungc. Mbuo yungz saeng-kuv jai dungz ngongh maaz, zuqc nzapv dungz miev, dapc doix zong mbiauh, mueiv maengc gapv maaz miev ngongh miev ziex nyungc. Ih zanc mv deix jauv yietc zungv mbuo mv zuqc zoux mi'aqv. Mbuo maaih ziangh hoc camv gau mv fungc aqv. Mv baac wuov zanc mbuo sienx Ziouv deix nyei zuqc mbuo corc zuqc zoux mv deix gong nyei. Mv baac ih zanc jiex daaih naaiv heuc 10 lengh hnyangx nyei ziouc mbuo mangc jienv, jiex daaih 20 hnyangx nyei ziouc mbuo buatc lungh ndiev tiuv goiv yienc daaih, mbuo buatc za'gengh mbuo duqv longx gau. Mv baac maaih deix ih jaax hnoi mbuo corc doqc Ging-Sou gauh zoqc, weic haaix nyungc nqaeqv mbuo? Jiu-baang doic mbuo hnamv mangc gaax, weic haaix nyungc baeng mbuo? Nqaeqv mbuo camv jiex se norm phone. Phone se nqaeqv mbuo camv jiex. Maaih deix mbuo zungv yietc hlo hlo faix faix yietc dauh yietc norm phone nanv jienv. Meih mangc meih nyei, yie mangc yie nyei, meih jiuv meih nyei, yie jiuv yie nyei, Facebook fai TikTok fai YouTube fai ziex nyungc, mbuo nqaeqv mv deix jauv daaih nqaeqv jienv mbuo, zoux bun mbuo za'naaic mv maaih qangx daux gaux, mv maaih qangx doqc Ging-Sou caux Tin-Hungh gorngv waac, zoux bun mbuo nyei sienx fim hei jienv njiec. Ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc goiv yienc, mbuo jiu-baang doic mbuo yiem mbong zaangc fai mungv zaangc fai haaix ndau mbuo mangc lungh ndiev goiv yienc nyei jauv, norm dorngx mbuo gauh oix zuqc faix fim, mbuo gauh oix zuqc doqc Ging-Sou camv leiz bun mbuo gan longx Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc se hnangv zungh ndiangx nor zuangx jienv ndoqc hlen, zanc-zanc nyiemz jienv yiem, se bun mbuo duqv gan longx Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux, sienx fim hlo faaux se hnangv naaic. Aengx bun mbuo mangc jienv mingh taux da'luoqc, ninh gorngv taux mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv, ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, mienh waaic mienh, mienh waaic mienh nyei jauv, ninh mbuo mv zungv, ninh mbuo mv haih duqv hnangv naaic. Mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh se mbuo zuqc simv nqoi dongh wuov mienh waaic mienh nyei, mienh waaic mienh nyei za'eix, mienh waaic mienh nyei zaux-mbiec, mienh waaic mienh huotv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo zuqc simv nqoi mv deix jauv, jienh doqc Ging-Sou, jienh daux gaux, fei fangv Ziouv nyei waac. Mienh waaic mienh taux setv mueiz mbuo buatc taux gorngv, mbuo buatc zungv duqv hnamv mienh longx mienh, ninh mbuo se hnangv mbieqv nor, heng fai hnangv cuqv mau nor zuqc nziaaux buonc. Hnangv naaic mbuo buatc taux ninh mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi mbuo buatc yiem lungh ndiev fih hnangv nyei. Maaih deix mbuo buatc taux sienx Ziouv mienh maaih deix oc, liemh dingh gong hnoi liemh zungv duqv qangx mingh zoux leiz-baaix, liemh dingh gong hnoi yaac mingh zoux gong, mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh zoux saeng-eix maaiz maaic. Mbuo mangc ninh mbuo mv zeiz za'gengh butv zoih ndongc nor. Ninh mbuo zungv yietc hnyangx maaih deix zungv jiex mv duqv mingh yietc hnyangx. Aengx mbuo yietc hnyangx naaic mbuo maaih deix mbuo buatc jorm hnyouv ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv yaac bun ninh mbuo fih hnangv nyei, bun ninh mbuo mv zuqc dangh donx, yaac bun ninh mbuo haih jiex duqv mingh. Ninh mbuo corc yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex, bueix duqv njormh. Mbuo buatc taux gorngv mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh se oix zuqc simv nqoi. Mbuo buatc taux mienh waaic mienh nyei za'eix dongh naaiv, bun mbuo faix fim taux nyei jauv dongh naaiv. Liuz da'cietv gorngv taux mienh waaic mienh taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, liuz mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem. Taux setv mueiz mbuo buatc taux lungh ndiev norm baamh gen, setv mueiz taux Ziouv dingc zuiz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh caux kuv mienh fai zuiz-mienh caux wuov kuv mienh mv haih duqv yiem. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux lungh ndiev, mbuo buatc taux Ging-Sou nuqv mbuox mbuo mingh yiem ndongc-ngaengc buv siang-ngaengc buv Ging-Sou nuqv mbuox mbuo baamh, mbuo buatc taux gorngv maaih i diuh jauv hnangv. Yietc diuh jauv naaic mbuo oix duqv njoux se mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu, liuz mbuo ziouc haih duqv njoux, ziouc haih duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Yesu naaic, deic nyuoqc mbuo daaih mv zuqc ginv, douz-koiv mbuo mv zuqc ginv, taux setv mueiz mbuo daaih zuqc caux Saadaan yiem wuov zuqc dingc zuiz, zuqc yiem wuov douz-koiv zuqc siouc kouv. Siouc kouv nyei ziangh hoc ei Ging-Sou gorngv oix daic zungv lorz mv duqv qangx daic. Hnangv naaic mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih deix mienh, maaih deix mienh maaih deix gorngv, mbuo daaih zoux nyanc, zoux nyanc zoux hopv daaih gunv nyanc gunv hopv, daic liuz daaih liuz mi'aqv, daic liuz, daic liuz, daic liuz daaih baac daaih baac mi'aqv. Mbuo buatc taux gorngv mienh hngongx mienh cingx daaih gorngv hnangv naaic, mv maaih yietc nyungc maiv lamh hnamv, mv maaih hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv. Yie gorngv taux mienh maaih deix, maaih deix mienh sienx Ziouv mienh maaih deix naaic gorngv, mbuo zoux nyanc zoux hopv, maaih daaih gunv nyanc gunv hopv, nyanc nquin, nyanc beuv hopv nquin mv benx haaix nyungc. Mbuo buatc taux gorngv daic liuz daaih liuz mi'aqv, mv maaih lorqc. Maaih deix ninh mbuo gorngv taux gorngv nqa'haav hingv aengx maaih, aengx maaih dongh wuov benx siang-mienh fai aengx maaih taux siang-tin-dorngh fai aengx maaih siang-lungh siang-ndau, maaih deix ninh mbuo gorngv mv maaih lorqc, laaix gorngv-baeqc hnangv. Ninh mbuo mbuo hiuv duqv buatc taux mienh hngongx mienh naaic gorngv nyei waac, ninh mbuo buatc taux gorngv corc ei mbuo mangc taux corc gauh hngongx saeng-kuv, gauh hngongx saeng-kuv. Saeng-kuv corc njaaux duqv guai, mv baac mienh naaic njaaux zungv mv guai. Mv baac mienh corc aengx daaux nqaang daaih ki dongh zeix lungh ndau daaih Ziouv, aengx daanh Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc taux siemv zuiz nyei hnoi naaic, mbuo buatc taux gorngv se gorngv mv sienx Ziouv Yesu lorqc, mv haih daaih biaux duqv ndutv. Mbuo biaux mv ndutv Ziouv dingc zuiz, biaux mv ndutv deic nyuoqc, mbuo daaih zuqc caux Saadaan yiem wuov hmuangx nyei dorngx. Liuz da'betv, liuz bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Ninh mbuo buatc Ging-Sou nuqv mbuox mengh mengh. Setv mueiz nyei ziangh mbuo buatc taux jiez gorn, mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex weic gorngv bun taux weic orn hnyouv fai weic kuinx bun taux I^saa^laa^en Mienh. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnangv nor haih benx kuv mienh, liuz duqv Ziouv beu, duqv Ziouv ceix fuqv, duqv Ziouv ziux goux ninh mbuo. Dongh mienh waaic mienh fai daav win daav wangv, doix-dekc Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc setv mueiz ninh mbuo nyei zuiz. hlo dingc, taux ziangh hoc ninh mbuo zuqc dingc, zuqc Ziouv dingc zuiz. Yietc kang jiex yietc kang mbuo buatc Ging-Sou naaiv mbuox mbuo mengh mengh. Mv zeiz deix Ging-Sou mv zeiz kungx weic njaaux taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh hnangv, yaac njaaux taux mbuo fih hnangv nyei ih jaax hnoi. Mbuo juangc jienv hoqc dongh mv deix juv yiemc Ging-Sou jiex daaih maaih hietc nyungc, mbuo faix fim taux nyei jauv, mbuo oix maaih orn-lorqc se mbuo oix zuqc haaix nyungc simv nqoi, mbuo haaix nyungc mbuo oix zuqc faix fim hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc hnangv haaix ziangh hnangv haaix yiem. Mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac se nzengc mba'naaiv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yiem naaiv seix zaangc bun mbuo haih ginv duqv horpc. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv oc. Ih saeng aac, guon jienv. O, tov zuiz oc, yie guon jienv nyei, micro, micro, microphone nyei. Laengz zingh fin-saeng, duqv porv yiem Ging-Sou yiem muangx jienv mingh. Ninh naaiv buatc zorqv duqv i buo norm zor nor. Fin-saeng gorngv daaih nor, nzutv nzutv nor maaih i buo norm zor. Se zien maaih biei norm zor lorqc. Maaih buo norm zor se za'eix gorngv zaux-mbiec fai zuqc mietc naaic se zuiz-mienh nyei jauv, mv horpc zuqc gan, mv horpc zuqc yaangh. Se horpc zuqc se da'feix norm zor se Ziouv. Yie buatc da'feix norm zor se Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix maaih ndau wuov zien orn-lorqc nor, mv nungx gan mienh fai mbuo zuiz-mienh gan Ziouv, Ziouv maiv nduov haaix dauh, Ziouv maiv zoux haaix dauh ndortv hnyouv. Ziouv za'gengh orn hnyouv mbuo dauh dauh. Zien orn-lorqc se yiem Ziouv, mv zeiz yiem mbuo zuiz-mienh oc. Hnangv za'eix fai zaux-mbiec fai mietc naaic mbuo mienh nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo nyei Ziouv naaiv se Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv. Yie zuqc zunv se maaih i nor haih longx nyei lorqc. Liuz nor se laengz zingh ndau wuov maaih ziex dauh mienh duqv ndau wuov mborqv nzaangc daaih heuc tengx daux gaux, deix mbuo tengx daux gaux oc. Ndaangc naaiv nor bun deix ndau wuov yaac fuqv fin-saeng hnamv daaih maaih deix hnyouv ga'naaiv orn deix mbuo hiuv lorqc, bun ziangh hoc deix fin-saeng oc, fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Janx-Fin fin-saeng duqv mbuo hoqc naaiv yiemc Ging-Sou Singx Nzung da'1 zaang gengh longc jienv haic, bun taux mbuo nyei maengc dongh wuov ndorm muonz mbuo dingc yangh mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv haaix nor haih dongh wuov hoic zuqc mbuo ganh, haih zuqc mietc nor, naaiv se gengh longx haic, benx ziangh maengc nyei jauv aqv, benx daic maengc nyei jauv aqv. Duqv orn-lorqc yaac dongh naaiv aqv, duqv daic maengc yaac dongh naaiv aqv. Dongh wuov benx Ging-Sou nyei waac dongh njaaux mbuo, donv mbuo longx haic. Hnangv naaic se tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz orqc, dorh naaiv Ging-Sou nyei waac mbuo mingh ei jienv longc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Maiv haaix nyungc jaax, a'hneiv haic Tin-Hungh nyei waac. Bun deix ziangh hoc ga'lienh fin-saeng oc, ga'lienh fin-saeng hnangv daaih fin-saeng maaih haaix nyungc tipv deix mbuo lorqc. O, laengz zingh oc. Yie hnamv taux se gorngv fin-saeng fin ninh gorngv taux naaiv a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei jauv, dongh lorz naaiv deix jauv naaic, mbuo buatc naaiv zaang Ging-Sou gengh longx gau, gorngv mbuo daaih hnamv muonc nor gengh camv gau, mbuo zuqc dauh dauh zuqc hoqc zuqc zoux nyei orqc. Liuz hungh hec nyei yietc diuc jauv, ih jangx taux hnyangx-hnyangx dongh naaiv norm ziangh hoc aqv, mbuo maaih mienh camv nyei horpc zuqc za'gengh zimh lorz dongh wuov duqv yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc nyei. Hnangv jangx Ging-Sou heuc mbuo simv jienv waaic nyei jauv deix naaic. Mv baac mienh dorh deix qangx daaih lorz zinh nyaanh nyei jauv liuz aqv, za'naaic gorngv horpc zuqc mv deix qangx ndau wuov mbuo benx Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, mbuo longc hnyouv lorz ninh nor, mv baac mienh naaic guangc deix jauv mingh aqv, zimh jienv nyaanh naaiv bung mingh orqc. Naaiv se gorngv mbuo hnamv longx nor, dongh zinh nyaanh nduov mbuo leih go naaic daaih benx buonc ndau wuov, mbuo oix mv oix yaac baac benx buonc yangh zuiz-mienh nyei jauv nyei weic zuqc maaih camv gau ninh mbuo hnamv lorz jienv nyaanh mingh za'naaic leih Tin-Hungh go. Yietv leih Tin-Hungh go nor, mv maaih taaih Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih gamh nziex Tin-Hungh nyei jauv, liuz mv maaih ndau wuov hnyouv oix hnangv jangx fin-saeng fei gorngv taux maaih hnyouv oix daux gaux, maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou aqv. Naaiv dongh wuov za'gengh nor, mbuo naaic mbuo mv gorngv lorqc, mv gorngv naaic benx mienh lorz zinh lorz nyaanh naaic, mv gorngv zuiz-mienh nyei jauv, mv baac mbuo eix Ging-Sou mbuo hnamv ninh eix leiz naaic yaac naaic mingh nyei. Naaiv se oix mbuo dauh dauh faix fim haic lorqc liuz, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh 12, 30 hnyangx yaac baac, ga'lauh yaac baac, fai buo hnoi yaac baac, mbuo faix fim, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac jangx jienv bangc Tin-Hungh mingh. Mv dungx bun zinh nyaanh nyei jauv, mv dungx bun haaix nyungc waaic nyei jauv daaih baeng mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh mbuo hnamv daaih mbuo dauh dauh qiemx laanh orn laanh mbuo nyei hnyouv. Meih tengx yie tengx meih, meih orn yie hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv. Mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, se dongh naaiv aqv, mbuo duqv deix Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo yietc zungv yaac haih jangx jienv, gan jienv Tin-Hungh nyei horpc fim nyei, wuov longx nyei jauv mingh, mbuo ziouc haih hingh deix yietc zungv dongh wuov zuiz-mienh nyei jauv, waaic nyei jauv nyei oc. Oix laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv aqv. Nor se laengz zingh nyei fuqv fin-saeng yaac laengz zingh deix wuov, gu'nyuoz fin-saeng duqv tipv deix Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv mbuo gengh buatc zien nyei yiem naaiv norm baamh gen, mbuo buatc mienh namx hnyouv caux Tin-Hungh yaac leih go Tin-Hungh nyei waac yaac camv nyei. Liuz nor mbuo hnangv nor haih, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo hnangv haaix nor haih maaih zien orn-lorqc, mbuo hnangv nor haih duqv Ging-Sou gorngv nyei orn-lorqc. Se gorngv mbuo mv lorz, za'gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, liuz kungx gan deix nor hnangv gorngv zuiz-mienh nyei za'eix, fai zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, naaiv norm baamh gen mienh nyei zaux-mbiec za'gengh camv haic, bun mbuo hnangv gorngv mbienc duqv bun mbuo gan, bun mbuo mangc. Daaih taux mbuo m'zing fatv gau yiem jienv naaiv norm điện thoại, yiem jienv naaiv norm phone, daaih haaix zanc bun mbuo mangc, haaix zanc yaac zuotc, haaix zanc yaac mbuo laaix hnangv gorngv mbuo mv zuotc mv baac mbuo mangc camv haic ninh ganh zuotc, mbuo zungv mv hiuv nyungc oc. Mbuo haih gan ninh jauv la'haaix. Baac mbuo ganh tov Tin-Hungh tengx deix mbuo ganh maaih hnyouv oix lorz Ziouv yaac hnamv Ziouv nyei waac oc. Se hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei naaiv dongh wuov muangx dienx taaih nyei mienh nor, nzengc-nzengc se hnamv Ziouv weic zuqc muangx dienx taaih se muangx Ziouv nyei waac. Se laengz zingh yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun wuov muangx dienx taaih nyei mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh camv. Liuz nor nqa'haav laai naaiv oix maaih deix mienh muoz duqv bun deix hnyouv qaqv daaih yaac laengz zingh camv haic. Yaac maaih dauh baav tov mbuo daux gaux weic nor oc. Nor se mbuo doqc mv dien nor ninh mbuo nyei mborqv nzaangc daaih nyei oc. Nor tov wuov yaac fuqv fin-saeng tengx doqc oc. Wuov dauh, yie fungx faix naaiv, fin-saeng naaiv, fin-saeng dauh naaiv, Jiem-Fin Lingh nyei waac tov fin-saeng tengx doqc deix oc. O, laengz zingh naaiv dauh Jiem-Fin, wuov meih njiec naaiv Portland nyei mienh muoz lorqc, tov Ziouv jiepv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh orn-lorqc nyei oc. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv, camv-camv nyei yaac tengx jienv yie mbuo nyei hmuangv doic longx nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz doic baengh orn nyei oc. Ninh se bangc naaiv duqv nduov buang waac mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv se haiz nduov heuc mbuo daux gaux weic ninh jaaiv mun, mv baac mv nzunc se haiz gorngv hmuangv doic baengh orn nyei. Maaih laengz zingh Tin-Hungh gauh camv, heuc daux gaux weic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yaac fih hnangv nyei, naaiv yienc dorc yaac naaiv Portland fih hnangv nyei oc. Laengz zingh duqv jiez sin nziouv nyei daaih caux jienv muangx. Yie hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, tov Giduc Yesu ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Gengh laengz zingh haic aqv, duqv wuov buang waac longx haic. Fongc Jiem, Fongc Jiem youz yiem wuov ndiev wuov Naamh Bung oc, wuov baengh muonz oc, baengh orn muonz oc, bun taux biei dauh fin-saeng oc, baengh orn nyei oc. Fongc Jiem youz ih zanc ninh doqc jienv Ging-Sou yiem jiex Hà Nội. Liuz Lakv, Liuz Lakv, laengz zingh Tin-Hungh dauh muoc hnoi-hnoi zanc-zanc muangx jienv mbuo dienx taaih oc. Ninh gorngv สวัสดีอาจารย์ทุกท่านค่ะ ขออาจารย์อธิษฐานเผื่อด้วย ช่วงนี้ไม่สบาย ปวดตามร่างกาย Gorngv baengh orn fin-saeng dauh aac, ih tov fin-saeng daux gaux weic yie dongh hnoi maiv nangc kuh yiem, sin mun, bun sin mun wuov mun naaiv yaac juangv, juangv liuz aeqv, butv juangv liuz wuov sin zinx, sin wuov siangx zinx nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv orqc. Dangh mbuo daux gaux weic. Naaiv Liuz Sai Li, Liuz Sai Li gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov cih jaa, cih jaa mbuo, cih jaa muoz. Lungh lungh ดอกไม้กับคำคม dauh yaac fih hnangv nyei heuc gorngv daaih gorngv Aamen, ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ Aamen, laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc. Maaih Janx-Taiv waac. Se laengz zingh fin-saeng tengx doqc. Maaih camv dauh nyei bun mba'nziu daaih, bun mbu'ndongx nyei daaih. Yaac laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Liuz nor nqa'haav nor dangh tov nduov waac fin-saeng tengx. สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสี่ท่าน ขอบใจ gorngv baengh orn fin-saeng, jiex dauh fin-saeng nor, laengz zingh Tin-Hungh. Bun nutv korv laanh lorqc, duqv juangv naaic hnangv nor mbuox deix maah. Hnangv naaiv nor, ih muonz naaiv se nduov waac tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix mbuo nyei jiu-baang mienh muoz, nduov waac lengc jeiv nyei dongh ninh mbuo hnangv gorngv taux Ging-Sou, dongh gorngv taux ninh mbuo hnangv gorngv zien orn-lorqc nyei jauv, nduov waac ndongc nziex ninh mbuo lorz gan hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo mienh ih jaax jiu-baang gan baamh gen, gan nduov waac mienh nyei za'eix fai zuiz-mienh nyei za'eix fai mienh waaic mienh nyei za'eix, mienh waaic mienh nyei za'mbiec nor, mbuo haaix duqv lorz duqv buatc. Nor daux gaux weic deix mbuo jiu-baang, lengc jeiv nyei mbuo jiu-baang, za'gengh gorngv yiem nduov waac Janx-Zei fai yiem Laauh Guoqv fai yiem Taiv deic, yaac hiuv duqv gorngv yiem Meiv Guoqv maaih fai buatc jiu-baang za'gengh namx hnyouv njiec camv nyei. Naaiv mbuo oix zuqc jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx haih fingx mbuo nyei fingx mienh nyei jiu-baang haih hlo haih henv jienv daaih. Tov Tin-Hungh tengx. Tov daux gaux weic deix naaiv. Liuz naaiv yaac daux gaux weic deix wuov Dauh Liuz Lakv orqc, Dauh Liuz Lakv ninh gorngv jangx wuov gorngv sin mun orqc, liuz naaiv butv deix juangv la'haaix kouv nyei mv douc naaiv nor, tov Tin-Hungh tipv qaqv oc. Liuz nor nqa'haav laaix se maaih mbuo naaiv hnangv. Liuz nor tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Tov yie fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic. Liuz nor dangh mbuo duqv dingc njiec. Daux gaux weic ziex norm dorngx tov mbenc Christmas orqc. Yiem wuov Paa Ndaeng laangz, wuov jiex singx kamv wuov bung zutc kuv fienx bun m'gaengh sienx nyei mienh muoz yiem wuov. Tov daux gaux weic jienv orqc. Tov mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac caux naaiv Zanc Fin Fin-Saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih kuinx njaaux yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yie mbuo haih duqv zien nyei orn-lorqc, mv zeiz dongh wuov dangh baav nyei orn-lorqc, mv baac benx dongh wuov tengx yie mbuo maaih ziangh maengc, tengx yie mbuo maaih dongh wuov zien nyei orn-lorqc yiem Tin-Hungh daaih nyei orn-lorqc. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh wuov yietc liuz bun yie mbuo duqv ziangh maengc nyei orn-lorqc. Laengz zingh Ziouv yaac donv yie mbuo hiuv taux gorngv yie mbuo hnangv haaix nor haih maiv zuqc mietc, zuqc wuov ih jaax hnoi lungh ndiev Saadaan zoux gong jiex ziex nyungc jauv, jiex dongh wuov jauv-jaav nyei mienh, jiex dongh wuov nyungc zeiv waaic, maiv nyungc zeiv longx dorh yie mbuo mingh dorngc jauv nyei mienh gengh camv haic. Maaih ziex nyungc jauv daaih yuoqc yie mbuo. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv simv mv deix jauv liuz, gengh ndorm muonz gengh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem yie mbuo ziangh maengc, ziux yiec fei-fangv Tin-Hungh nyei doz. Ninh waac zoux ei Tin-Hungh nyei doz hnoi-hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mienh muoz oc, maaih qaqv nyei hnangv nor ei jienv Ging-Sou nyei waac mingh. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic ndau wuov mienh muoz-doic dongh qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, tengx zuqc Ziouv nyei orn-lorqc. Daux gaux weic naaiv ndau wuov Liuz Lakv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ninh buonv-sin maaih baengc, mv baac laengz zingh Ziouv ninh hnamv Tin-Hungh, nitv fatv Ziouv zanc-zanc ndau wuov muangx dienx taaih yaac hoqc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tov Ziouv bun ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv ih ndorm. Yie mbuo juangc jienv daux gaux weic bun Tin-Hungh zorc ninh, bun benx hlaax baengc fai hlaax juangv fai. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh haih duqv buonv-sin mun haih longx daaih, maaih qaqv yaac bun ninh nduov maiv hniev mingh hingv, mv baac longx siepv nyei oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh maaih orn-lorqc baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac daux gaux weic ziex norm dorngx juangc jienv mbenc Christmas, zunh kuv fienx, douc zien nyei Tin-Hungh Yesu cuotv seix nyei jauv-louc bun mienh camv, douc taux Tin-Hungh nyei zien hnamv bun lungh ndiev mienh. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh wuov haih duqv bun mbuo maaih zien nyei orn-lorqc wuov, tov Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov norm-norm dorngx dongh mbenc nyei oc. Ziouv aac, ih zanc naaiv Lai Jiem Fin-Saeng yaac mbenc jienv yiem mungv naan zoux Yesu cuotv seix zipv, yaac dongh wuov aengx maaih dieh norm dorngx maaih pai leiz laangz dongh jiex daaih aengx zuqc zunh kuv fienx bun mv gaengh sienx nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx norm gong, yaac tengx jienv Paa Ndaeng. Zaangc Diex Ziouv aac, wuov tov Tin-Hungh tengx jienv lomh yienh jiu-baang nyei mienh muoz-doic mbenc Paa Ndaeng nyei Christmas zunh kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, tengx jienv wuov lomh yienh laangz yaac fih hnangv nyei, dongh wuov haih mbenc daaih zunh kuv fienx bun mienh muoz duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei hnamv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo maaih qaqv orn-lorqc nyei mbenc, yaac tov Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv buatc maaih mienh nduov daaih juangc jienv muangx, juangc jienv haiz kuv fienx oc. Ziouv aac, yie mbuo naaiv daux gaux, gaux Ziouv Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz yiem norm-norm dorngx maaih zien nyei orn-lorqc yiem naaiv Christmas nyei ziangh hoc, yaac maaih qaqv nyei zunh kuv fienx douc Tin-Hungh nyei hnamv bun mv gaengh sienx nyei mienh. Yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux weic yie mbuo ziex dauh bun ziouc goux beu yie mbuo dongh juangv nyei ziangh hoc, bun maaih nduov mv maaih baengc daaih hoic yie mbuo. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih muonz mbuo se duqv buangh mienh muoz daaih taux nqa'haav laai norm ziangh hoc. Ih hnoi mbuo oix tov dingh njiec, tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv muangx deix Taiv mienh yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor, fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv. Bye bye mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.